al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bayanu haqiqatil ghadabi utawi iki iku penjelasan hakikate ghadab, sewot. Iklam wa sira annallaha insutuhni Gusti Allah taala iku lamma khalaqa. Iku ing dalem sumangsane mencipta sapa Allah al-hayawana ing makhluk hidup mu'arradan hale dadi sasaran lil fasadi maring kerusakan wal mautani lan kematian. Jadi manusia, makhluk hidup, binatang, hewan itu berpotensi untuk rusak dan mati. Rusak dan mati itu bi asbabin kelawan piro-piro sabab, oleh karena beberapa faktor fi dakhili badanihi kang ing dalam jero awake hayawan. Wa asbabin lan piro-piro faktor sabab kharijatin kang jabah, baik yang sifatnya internal maupun eksternal, luar anhu saking hayawan. Karena makhluk hidup itu berpotensi untuk senantiasa rusak mati, maka an'ama moko paringi nikmat sapa Allah alaihi ing atase hayawan bima kelawan sifat yahmi kang melindungi apa mahi ing hayawan, dilindungi, dijaga anil fasadi saking rusak, wa yadfa'u lan nolak apa ma anhu saking hayawan al halaka ing kerusakan. Sampai kapan? Ila ajalin maring batas waktu maklumin kang ditentukan, sama kang ngarani sapa Allah, nandai sapa Allahu ing ajalin maklum fi kitabihi ing dalam kitabe Allah, sampai pada ajal yang telah ditentukan di Lauh Mahfuz. Amma sababu anapun utawi faktor ad-dakhilu kang sifatnya internal yang berpotensi merusak mateni makhluk hidup, fahuwa moko iku utawi as-sababud dakhil anahu, fahuwa maka iku utawi Gusti Allah, ya Gusti Allah anahu iku setuhune Allah rakaba iku menyusun sapa Allah, nyusun hu ing hayawan, disusun minal hararati saking suhu panas wa rutubatilan rutubah. Rutubah itu ada kelembaban, basah, ada kelembaban, ada suhu panas. Ini mutlak harus ada pada tubuh manusia. Kalau sudah mati ya itu suhu panasnya hilang sama sekali. Kalau orang kedinginan sampai terlalu dingin sampai tidak ada panas ya mati. Kalau suhu panas terlalu tinggi sampai berapa? 39 40 derajat ya wes mati sudah, ya mati, bisa mati sekitar 40-an derajat sudah mati, nggak ada kelembaban sama sekali. Orang dehidrasi kering, orang kena dehidrasi tidak ada cairan tubuh sama sekali, kekurangan cairan tubuh ya sudah mati gitu aja. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah bainal hararati ing dalam antara panas wa rutubati lan lembab, adawatan ing permusuhan, wa mudaddatan lan kontradiksi, berlawanan. Fala tazalu maka ora gingsir-gingsir, tidak henti-hentinya al hararatu apa sifat panas tu halilu iku mengurai apa hararah, mengurai arutubata ing sifat lembab, watu jafi fulan gawe garing apa hararah ing rutubah, watu bakhiru menguapkan apa hararah ing rutubah, hatta tasira sehingga dadi ajza'uha apa partikel-partikelnya rutubah, partikel-partikelnya bagian-bagiannya bukhoran iku menjadi uap, yatasa'adu kang munggah apa bukhar minha saking rutubah. Falau lam yatasil moko lamun ora nyambung, tidak terhubung, tidak tersambung, lamun ora nyambung birutubati kelawan sifat lembab, madadun apa bantuan minal hidai saking gizi makanan, tidak ada nutrisi yang masuk ke tubuh, ya sudah kelembaban tubuh habis dibakar oleh
terbakar, kalori tubuh selalu terbakar, tidak ada yang tersisa. Sementara gizi itu ya untuk mempertahankan tubuh tetap lembab. Namun kalau tidak ada bantuan minal hidai saking nutrisi gizi, ya jeburu kang nutup kang nambal opo hida ma ing kelembaban inhala kang terurai opo ma watabakhara lan menguap opo ma min ajzaiha saking partikel-partikelnya rutubah la fasada maka pasti rusak hancur al hayawanu opo makhluk hidup. Kalau nggak ada makanan habis, dehidrasi, tubuhnya kering. Fakhalaqa maka menciptakan Allahu sapa Allah, menciptakan al-hidha'a ing nutrisi makanan al-muwafiqa yang pas lil badanil hayawani kanggo tubuh manusia, kanggo tubuh makhluk hidup supaya pas. Jadi itulah manusia, makhluk itu adalah you are what you eat. Kamu itu bergantung apa yang kamu makan. Jadi, secara nutrisi gizi, apakah manusia jadi gemuk, apa jadi kering kurus, itu bergantung makanannya. Kalau suka makan lemak-lemak, ya jadinya gemuk lah dia. Minumnya es, ya jadilah dia makhluk yang gemuk. Gorengan. Kalau makanannya beda lagi, ya beda. Makanannya sate kambing, nah itu beda lagi. Iya. Jadi postur tubuhnya, apanya itu bergantung apa yang dimakan oleh manusia. Kamu dimakan Badanil hayawani. Akhirnya bukan hanya sekedar Allah menciptakan bahan makanan, kalau nggak ada nafsu, makanan melimpah. Tapi ini nggak doyan, itu nggak doyan, ya mati di lumbung padi akhirnya. Mati di lumbung padi akibat tidak doyan semuanya. Sudah, ini nggak doyan, itu nggak doyan semuanya. Tidak ada yang disuka. Ini padahal bagus, menarik, aku nggak suka. Ini bagus, menarik, nggak suka semua. Ini makan buah-buahan tapi manis, takut nanti gula darah naik. Ya sudah, jangan makan buah akhirnya. Makan nasi tapi ada karbohidratnya, tidak jadi makan nasi. Ini makan apa lagi? Itu padahal nikmat semua kok tidak ada yang dimakan. Masya Allah. Mati di lumbung padi. Mati di lumbung padi. Karena melihat sisi negatifnya saja. Karena lihat sisi negatifnya saja. Ini kacang enak, nanti asam urat. Tidak mau. Apalagi ini makan kubis, enggak mau, itu nanti ginjalnya terganggu. Aduh, jadi nggak ada yang dimakan. Akibat mindsetnya negatif dan selalu suudzon. Akibat terlalu suudzon, yaitu akhirnya nggak ada yang dipilih. Mati sudah di lumbung padi. Sebegitu banyak stok yang melimpah, nggak ada yang dimakan. Mati di lumbung padi. Tanah Nusantara yang begitu kaya, aduh, nggak ada yang dilirik. Wa khalaqa lan mencipta sapa Allah fil hayawani ing dalam makhluk hidup syahwatan tuh, ing syahwat, penting syahwat tuh, jangan dibuang. Syahwat itu jangan dianggap jelek. Syahwat itu jangan dianggap jelek. Jelek itu kalau pelampiasannya tidak benar. Syahwat itu kalau pelampiasannya tidak benar, jelek. Tapi kalau legal, jeleknya di mana? Jeleknya di mana? Syahwat kok dianggap jelek? Kalau pelampiasannya, penyalurannya itu benar, ya bagus syahwat.
orang bisanya hidup, berkembang biak, itu kan karena ada syahwat. Coba manusia jadi malaikat semua, ya sudah, nggak ada regenerasi, tidak ada makan, tidak ada dinamika kehidupan. Dah pasif, stagnan, anteng. Itu nggak ada syahwat, kayak malaikat. Malaikat tidak terdiri dari unsur materi, manusia terdiri dari unsur materi. Maka syahwat materi memang harus ada pada diri manusia. Enggak begitu, ya sudah mati nantinya. Tab'atsu kang mendorong opo syahwathu ing hayawan, didorong ala tanawulil hidai ing atase mengkonsumsi makanan. Ya mengkonsumsi makanan kal muakali, tugase syahwat iki kaya wong kang dipasrahi bihi sapa wong sapa al fi khairi ma ing dalam bagusnya perkara. In kasara kang pecah apa ma wasaddima lan nutupi perkara itala in salama kang cowong apa ma. Liyakuna supaya ana zalika apa mengkono makan bisa hafizan iku mempertahankan lahu kanggo makhluk hidup, kanggo hayawan, dilindungi minal halaki saking hancur bihadza sababi kalawan ikilah sabab. Wa amal asbabu anapun utawi pira-pira sabab al kharijatu kang bersifat luar, kang bersifat eksternal, allati yata'arradu kang masang-masang laha maring al asbabil kharijah al insanu sapa menungso. Fakasaifi maka iku kaya pedang, wasinani tombak, wasairil muhlikati lan sekarine pira-pira perkara kang ngerusak. Polusi udara, kerusakan lingkungan, kerusakan, ketidakadilan, itu adalah hal-hal yang merugikan manusia yang datang dari luar. Monopoli ekonomi, kapitalisasi, segala-galanya bersifat harus diukur secara kapital, merusak juga sebenarnya. Hal-hal yang dari luar, perusak-perusak yang dari luar. Allati yuqsadu kang disasar sapa insan biha kelawan asbab. Faftaqara maka butuh sapa menungso, butuh ila kuwatin maring kekuatan, wahamiyatin lan gengsi. Tasuru kang bergerak apa kuwah hamiyah min batinihi saking jero atine insan hayawan. Fatadfa'u maka bisa nolak apa kuwah nolak al muhlikati ing pira-pira perusak anhu saking hayawan atau insan. Fa khalaqa maka mencipta Allahu sapa Allah tabiatal ghadabi ing karakteristik marah. Jadi orang itu harus punya marah. Marah itu juga diperlukan. Yang tidak baik itu melampiaskan amarah secara ilegal dan tidak benar, salah menyalurkan amarahnya. Boleh marah, boleh. Kalau tidak ada ghadab, bangsa kita dijajah pun ya sampai kiamat itu ya diem-diem aja. Bisanya kita menjadi bangsa merdeka kan karena marah kan. Kita marah, Masya Allah, diinjak-injak seumur-umur. Kok begini nasib saya, kok tidak bisa ditentukan oleh diri sendiri. Marah akhirnya. Kami ingin menentukan nasib kita oleh kita sendiri. Dari rakyat untuk rakyat. Oleh rakyat. Oleh rakyat. Dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat. Iya kan? Akhirnya ghadab itulah yang menjadi kita bangsa merdeka, bebas. Nah, kalau tidak ada ghadab, selamanya manusia diinjak-injak oleh yang lain. Minan nari saking tabiatal ghadab minan nari saking api, saking neraka.
Jadi karakter ini ya memang dikasih disulut dari neraka bahannya itu. Bahannya amarah berasal dari neraka. Jadi neraka itu penting, ya penting juga neraka. Wa gharaza. Jadi segala apa yang Allah ciptakan itu pasti ada hikmahnya, ada kepentingannya semua. Menciptakan orang kafir, ya memang penting. Kalau gak ada orang kafir, susah kita hidup. Kita ini menggantungkan hidup, banyak sekali menggantungkan hidup pada orang-orang kafir. Orang yang selalu fokus kan, tidak usah mikirin ibadah, tidak usah mikirin sholat, tidak usah mikirin zakat, puasa, tungkul terus dalam satu usaha. Kalau nggak ada Thomas Alva Edison yang sehari-hari ngurusin listrik, ya kita nggak bisa ngapa-ngapain. Dikit-dikit sholat. Kalau orang Islam kayaknya susah, dikit-dikit sholat lagi. Jadi kadang konsentrasi bikin listrik ya kurang. Konsentrasinya. Nah, itu jadi Thomas Alva Edison itu nggak mikirin sholat, nggak mikirin daras Quran, tidak ada mikirin zakat, tidak memikirkan puasa, haji apalagi, nggak ada yang dipikirin, cuma listrik doang, itu aja satu. Karena fokusnya itulah kemudian ya bisa ketemu yang disebut listrik. Jadi orang kafir itu diperlukan dalam hidup ini. Jangan dibunuh. Tidak boleh dibunuh orang kafir itu. Karena kita memang banyak bergantung hidup ini pada orang kafir. Karena kita hidup seringkali bergantung pada orang kafir, orang ateis. Jangan dibunuhin selama mereka berguna. Wa gharaza lanan cebaken sepo Allah ing tabiatal ghadab fil insani pada diri manusia. Wa ajana lan mengadon sepo Gusti Allah gawe ulen-ulen diuleni, mengadon gawe adonan sepo Allah ing tabiatal ghadab batinatahu ing dalam jerone menungso. Famahma sudda maka ing dalam sumangsane dihalang-halangi sapa menungso. Coba aja manusia punya niat kemudian dihalang-halangi, tidak boleh. Apa enggak marah? Pasti marah itu. Pasti marah, punya tujuan dihalang-halangi pasti marah. Besar kecilnya relatif. An gorden saking siji tujuan, min aghradihi saking tujuan-tujuane insan, wa maksudin lan dihalangi saking siji maksud, min maqasidihi saking maksud-maksude insan. Langsung sudah ista'alat, maka langsung murub naru ghadabi opo geni amarah. Marah manusia, punya cita-cita, punya tujuan, tidak boleh ya sudah. Tinggal marah, kecewa, sakit hati. Wasarat lan bergerak apa ikilah narul ghadab sawaranan kelawan gerakan yahla kang sampai matang mendidih, kang sampai mendidih bihi sebab ikilah sawaran mendidih damul qalbi apa getihe ati mendidih, jantungnya mendidih saking marahnya itu. Jadi orang marah itu mendidih terus, tidak baik itu. Orang marah-marah terus itu tidak baik, karena kalau hati senantiasa mendidih kan susah. Ya itu tadi kan, orang kok sampai terlalu panas, itu bahaya. Harus ada rest, harus ada istirahat. Kalau terus dibiarkan mendidih ya terbakar hati, kalap jadinya, sudah nggak punya hati lagi nantinya. Wayan tasirulan menyebar opo ikilah ihtirak atau ghalayanu damil qalbi, mendidihnya hati,
menyebar fil uruqi ing dalam piro-piro otot, maka matanya melotot, mukanya merah, matanya abang ireng, melotot, otot-ototnya sampai kelihatan, saraf-sarafnya kelihatan semua, suaranya berubah, itu karena marah. Wa yartafi'u lan munggah apa ikilah mendidih ila aalil badani maring bagian-bagian dhuwure tubuh. Kama tartafi'u kaya oliya munggah annaru apa geni. Kama yartafi'u lan kaya oliya munggah alma'u blekutuk alma'u apa banyu alladzi yuhla kang digodhog apa ma fil qidri ing dalam pendil tuh, bagaikan itu hati orang yang lagi marah itu bagai air yang dimasak di pendil, bagai air yang dimasak sampai mendidih. Falidalik karena arai ikilah keterangan yan sabbu ilal wajhi fayahmarru al wajhu wal ain. Yan sabbu mengucur apa ikilah amarah ghadab mengucur ilal wajhi cuma kemarin rai langsung berubah fayahmaru nuli dadi abang apa wajah, berubah yang tadinya tidak merah tiba-tiba langsung merah. Fayahmaru apa al wajhu muka wal ainulan mata abang juga meripate abang merah wal basyaratu kulit waduh li sofaiha karena iki merayange basyarah tahki gawe merayang apa basyarah ngatonaken apa basyarah ngatonaken launama ing warnai getih waro'aha kang ing dalem burine basyarah yang ada di bawahnya kulit ini. Bayane min humratid dami bayane abange getih. Kama tahki kaya oliye ngatonaken azujajatu apa beling kaca launama ing warnae benda fiha kang ing dalem zujajah. Wa inama yang bas itu ang pestine jebeber adamu apa getih ida ghodiba ing dalem nalika sewot sapa wong alaman ing atase wong dunahu kang ing dalem sebawahe man. Tuh. Marah kepada bocah cilik kan, yang marah orang tua, marah pada bocah cilik, wah langsung itu dah emosinya dilampiaskan. Tuh. Jadi kalau kepada orang yang di bawahnya dia kedudukannya adik kelasnya dewek, adik kelas. Sudah. Wastasyara lan ngerasa sapa wong al qudrata ing berkuasa alaihi ing atase wong kang sengisore. Adine dewek, anake dewek berkuasa kan? Wah wis gentawang amarahnya gentawang. Jedar-jeder saja karena orang yang dihadapinya itu posisinya di bawah. Tapi fa in sodaro lamun jaman muncul al ghadabu apa sewat alaman ing atase wong fauqahu kang ing dalem sedhuwure man. Waduh keder kan ditampak ting Mike Tyson arepan nglawan priben. Mau marah gimana? Marah sih marah, tapi gimana pelampiasannya susah kan? Iya. Ditabok sama Mike Tyson, sakit. Ditabok sama Mike Tyson tuh sakit. Aduh. Bingung kan? Bingung. Yang naboknya Mike Tyson. Kalau yang naboknya bocah sih, aduh ya bisa. Saya membalasnya gampang. Ini yang nabok Mike Tyson, saya mesti gimana ini? Wa kana lan ono ma'ahu iku ing dalam sertane man yaksun opo putus asa minal intiqami saking membalas. Bisa membalas nggak bisa, kalah posisi
kalah Posisi. kalah kekuatan, kalah posisi. Tawallada maka muncul minhu saking ghadab inqibadud dami apa merkentete getih min zahiril jildi saking permukaan kulit merkentet ila jaufil qalbi maring jero ati. Jadi boro-boro arepan melotot yang naboknya Mike Tyson melototnya gimana, malah melotot semakin ditabokin lebih keras kan, ya udah daripada jadi boro-boro melotot yang ada cuma diem aja, darahnya amarahnya tersimpan dalam hati saja, tersimpan dalam hati, tidak bisa diekspresikan. Merkentet ila jaufil qalbi maring jero ati wasara lan dadi apa ghadab huznan iku dadi kesedihan. Walidzalik karena arah ikilah merkentet inqibad yasfaru dadi pucat alaunu apa warna kulit. Sudah, jadi kalau yang bikin marah kita orang yang di bawah posisi kita, wah kita bisa berkuasa melampiaskan amarahnya. Tapi yang kalau bikin marah itu orang yang di atas kita, ya cuma menahan amarah, tidak bisa berbuat apa-apa. Loh yang nembak Uni Soviet, Wah, ya makasih ya nung lain. diam aja, nggak berani berkutik. Wa ingkana lamun ono opo al ghadabu opo sewat ala nadhirin iku ingatasi wong sepadan yusakku kang diragukan fihi sepun nadhir tarad dada maka midar bolak-balik adamu opo getih bainang kibadin ing dalam antarane merkentat wam bisatin lan jebeber fayahmaru maka merah abang dadi abang sapa wong wayasfaru lan dadi pucat sapa wong wayantaribu lan derdeg sapa wong. Wabil jumlati lan secara global, kelawan global, faquwatul ghadabi maka utawi kekuatan amarah mahalluha iku utawi panggonane kuwatul ghadab al qalbu iku ana ing dalam jantung. Wa maknaha utawi pengertiane kuwatul ghadab ghalayanu damil qalbi iku mendidihnya darah jantung, mendidih bitolabil intiqami kelawan menuntut balas dendam, ingin membalas dendam. Wa innama tatawajjahu ang pestine terarah hadhil quwwatu apa ikilah kekuatan inda sawaraniha ing dalam nalikane gumregahe, dalam nalikane tangiye ikilah kuwatil ghadab ila daf'il mu'ziyati maring menolak gangguan qabla wuqu'iha ing dalam sedurunge terjadine mu'ziyat. Marah, tidak mau diganggu. Wa ila tasyaffi lan maring pelampiasan wal intiqami lan membalas ba'da wuqu'iha ing dalam sewise terjadine mu'ziyat. Wal intiqamu utawi membalas kutu hadhil quwati iku makanane ikilah kekuatan ghadab wa syahwatuha lan kesenengane kuwatil ghadab wa fihi lan iku ing dalem membalas ladzatuha utawi kenikmatane kuwatul ghadab. Wah senang kalau sudah bisa membalaskan sakit hati, senang. Wala taskunuran ora lerep apa kuwatul ghadab illa bihi ang kelawan membalas. Summa inna nabiyya summa inna nasa nulis setuhune menungso fi hadhihi quwwati ing dalam memperlakukan ikilah kekuatan ghadab, memperlakukan menggunakan kekuatan amarah ini ala darajatin iku ing atase pira-pira level salasin kang telu fi awalil fitri ing dalam kawitan fitrah manusia. Jadi
Watak manusia dalam memperlakukan amarahnya bermacam-macam. Secara global ada 3. Bayani minat tafriti, kependekan. Jadi orang tuh tidak pernah marah. Tidak pernah marah. Kalaupun marah terlalu kecil. Tafrit itu terlalu pendek. Marahnya tuh terlalu ya sudah kayak nggak punya marah aja. Tafrit itu kalaupun marah ya kecil-kecilan aja. Wal ifrati, berlebihan. Hanya sekedar ditabok sedikit, kesenggol dikit aja balasannya bacok. Ini namanya nggak boleh kesenggol dikit balasannya bacok. Namanya ifrat ini namanya. Nggak boleh kesenggol dikit. Kalau yang tafrid itu nggak punya marah. Wal i'tidalilan, seimbang. Ada orang itu seimbang. Bagaimana cara menyalurkan amarah? Ukurannya seberapa? Kapan dia mesti marah? Kapan dia menahan amarahnya? Amat tafritu anapun utawi kecindekan. Fa bi fakti hadhil quwati moko iku kelawan ilange ikilah kekuatan marah. Duwe rabi diambung wong sejen menang bae. Beli sakit hati, beli apa, Masya Allah, yang keterlaluan kan sih. Namanya orang tidak punya amarah. Punya istri dicium orang lain, diem aja. Waduh, nggak punya harga diri itu aja. Ini namanya keterlaluan, terlalu pendek, nggak punya amarah. Audhu fiha, atau memang lemahnya hadhil quwwat. Wadzalika utawi mengkono tafrid mazmumun iku sangat tercela. Orang kok gak punya marah itu tercela, jelek. Harus punya marah. Manusia kok gak punya marah. Wa huwa utawi ikilah tafrid alladzi iku adalah sikap yuqalu kang dikatakan fihi ing dalam alladzi innahu la hamiyyata lahu. Innahu setuhune wong la hamiyata iku ora ana harga diri, ora ana gengsi iku maujud lahu kadue wong. Harus punya harga diri dong orang tuh. Harus punya harga diri. Nggak punya harga diri sama sekali sih gimana? Penting harga diri itu. Kalau bukan kita yang menghargai, ya gimana? Walidzalik, karena iki keterangan qala dawu sapa Asy-Syafi'i sapa Imam Syafi'i rahimahullah. Manus tuhdiba falam yaghdab fa huwa himar. Man utawi sapa wonge ustuhdiba iku lamun dipancing sewot sapa man. Digawe mengkel, digawe sewot sapa man, falam yaghdab nuli ora sewot sapa man. Tidak ada marahnya sama sekali. Fahuwa maka iku utawi man himaron iku kayak keledai, sudah keledai aja, keledai. Bahkan bisa kayak babi. Babi itu punya istrinya babi dipajangi oleh babi yang lain, nggak apa-apa, malah dibantu. Ayam sewot, ayam. Ayam masih sewot. Tarung ini kudu. Mandi kekuasaan tarung ini. Waduh, malah dibantu itu. Ya himar itu, nggak punya amarah sama sekali. Faman utawi sapa wonge fakida iku ora duwe semuman, ora duwe kuwatal ghadabi ing kekuatan sewot, wal hamiyati lan harga diri aslan kelawan sama sekali. Fahuwa maka iku utawi wong naqisun iku wong kang kurang waras namanya. Jidan kelawan banget. Itu namanya orang kurang waras, sangat kurang waras. Waqad wasofa lan teman mensifati Allahu sapa Gusti Allah Subhanahu ashaban nabi ing para sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bisyiddati kelawan sikap tegas, wal hamiyati lan harga diri. Punya harga diri itu Masya Allah. Sampai nggak punya harga diri sama sekali itu. Apa? Faqala nuli dawu sapa Gusti Allah Asyidda'u ala kuffari ruhama'u bainahum. Asyidda'u iku piro-piro wong kang tegas alal kuffari ing atase wong-wong kafir.
ruhama utur wong-wong kang melas bainahum ing dalam antarane mukminin. Wa qala lan da'u sapa Gusti Allah li nabiyhi maring nabine Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam, jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Jahid nyikapono serius sapa sira Muhammad, disikapi jihadlah sira al kuffara ing wong-wong kafir, wal munafiqina lan wong-wong munafik, waghluz lan bersikapo tegas sapa sira alaihim ing atase kufar lan munafikin. Al ayata wa innamal ghilzatu ang pastine utawi tegas, wa syiddatu lan yo keras tegas, min athari quwwatil hamiyati iku setengah saking pira-pira jejake kekuatan gengsi, wa huwa utawi mauku al ghadabu iku adalah amarah sewot. Wa amal ifratu anapun utawi berlebihan, adapun utawi berlebihan fahuwa maka iku utawi ifrat antang liba iku yento nguasai hadhihi sifatu apa ikilah sifat hatta tahruja sehingga metu apa hadhihi sifat metu an siasatil akli saking siasat saking kontrole akal wa dini lan agama. Sudah tidak bisa dikontrol oleh akal tidak bisa berkutik, agama tidak bisa berkutik. Wa ta'atihi lan ta'ati akal lan din, wala yabqa lan ora tersisa lil mar'i kadue wong ma'aha ing dalam sertane iki kuwah ing dalam ora tersisa basiratun apa ya basirah apa daya kritis apa nalar, basiratun apa nalar, wa nadharun lan angen-angen, wa fikratun lan berpikir. Sudah melampiaskan amarah begitu keterlaluan, tidak mikir yang macam-macam. Walah tiara lan ora ono memilih iku maujud di luar batas kontrol. Sudah bal yasiru bahkan dadi sapa wong fi suratil mutarri iku ing dalem gambare wong kang terpaksa. Wasababu ghalabatihi umurun khariziyatun wa umurun i'tiyadiyatun. Wallahu a'lam bishawab.